Kuva kuwa mbere nturatonda? Oya, maze indwi yose ntatonda kw'ishure. Kubera? Kubera mfise inda ya Izayi, kamuhira baguma bashwanira. Hajya rero ubu n'ishuri wahagaritse kubera inda ya Izayi? Ego. None ndakubaze, kugeza aho Izayi agutera inda vyaje gute? Jewe Izayi yarampaye map, ko yari yaramfotoye photoshoot, ambwira mfate moto ngende kuzitora muhira. Ngiye kuzitora nsanga nteguriye akaji. Ako kaji arakampa ndakanywa. Mpejeje kukanywa karansinziriza, nagiye kwishitura nsanga turyamanye nawe. Bintera isoni kubivuga muhira. Ndikaza, ndiyumanganya, ariko ico gihe cose nari mfise inda ya Izayi. None ko wowe ntare yambwiye kuri hafi yo guheza amashuri, guhendwa n'umuhungu w'umufotogarafe nka Izayi vyaje gute? Izayi nta n'amashuri yamaze. Ni kuri izo mvo nyene zo kuvuga gufotora. Namubwiye amfotore, urumva twaciye dutera twinjira muri ivyo nyene. Ke bakunzi ba Nyishu Media, ndabaramukije bivanye naho muri, mwiriwe, bwakeye, umeze bien? Nikuze John kandi muvyara wanyu, nanjye ndameze neza, ndanezerewe kandi kuba hano imbere yanyu, imbere ya kamera. Ndazi ko muriko murambora munkurikirana muri benshi, ndabakunda sana, surtout abigeme, respect, meze bien. Hama rero nkuko navuze abigeme respect, no munsi ndi kumwe n'umwigeme mwiza tagase ameze bien. Jewe numvise umenga aranze yampamagaye, yamvuze no mw'izina, niwe yandondeye kugira ngo dukorane ikiganiro. Rero kuba urusaku rwandondeye, je ndaguta urusaku. Umbabarire, ndaguta urusaku, urusaku rwandondeye, nanjye nca ndarushira imbere ya kamera kugira ngo ibintu bine bien. Inyuma ya kamera turi kumwe na Benisha, umukameramani mamuzi, aya ni camamare, abikora neza, ni umukameramani editeur, niwe akora n'ibiganiro imbere yuko bibashikira, acisha mu mashini kugira ngo amasanamu amere bien. Rero Beni, mapema sana. Ama rero ndi kumwe n'umudada, kwanza witwa nde sister? Kwanza? Je nitwa Sumaya. Ah, Ismaya, Sumaya. Hari umukobwa twiganye yitwa Ismaya. Je nari nzi ko ba Sumaya bose baba bavyibushe, ndatangaye kubona Ismaya yonze. Kera nari mvyibushe. Si uko ubuzima buhinduka, ariko umuntu. Ah, okay. Ismail, none wewe uno munsi wandondeye, wavuze kuze John Munyarusaku, nari nkeneye ko tuvugana. Kandi Ismail, urazi ko uri mwiza. Murakoze. Uratagase. Murakoze cyane. Mva ndagushimye Ni bon. Ni bon. None Ismail, sinzi amakuru wampamagariye ko ari meza cyangwa ari mabi watumye unshira imbere ya kamera. Rero ni jana akunda gushira abantu imbere ya kamera, ariko nawe wanzaye. Nuko nyene utari umunyamakuru, nari kuba umutumire wawe. Okay. Ikintu nyamukuru catumye umuhamagara kuno munsi? Ikintu nyamukuru catumye ndaguhamagara, narinje tuganire, ugende kwa musazanje Ntare umusabira imbabazi. Ntare muravukana? Eh, Ntare ni musazanje. Urazi ikibazo gikurikira ngomba ndakubaze wamenye gute? Naam. Gusa sinshaka kukubaza ko ingene wamenye, namaze kumva ko Ntare ari musaza. Ntare bwabo ndafise asigaye afise rusaku. Nabi iwabo bose yababwiye amazina yanje, kumbe Ntare n'umufana wanje. Ntaco mbwira, ico wananiwe kuvugana na musaza wawe mubana. Ntare ndazi, Ntare ntarava muhira, aracaba hajya. None ko ico kintu canse ko ukivuganira muhira, ukaza mpaka uze kurondera jewe, n'igiki? Hari ikibazo cabaye je na Izayi. Izayi yaraje kumfotora, naramuhamagaye amfotore photoshoot, kubera narabonye ko yafotora foto. Mbwira kwanza, ba Izayi ni benshi, Izayi uwahe? Kubera ko hariho agakuru nzi ka Ntare. Wowe ni wowe ufise inda ya Izayi ige sukari y'abigeme? Ego, ni jewe. Muka muri Kigongwe karabaye, wo kandi uriga? Ndiga. We ubu unya rero wahagaritse amashuri kuva kuwa mbere nturatonda? Oya, maze indwi yose ntatonda kw'ishure. Kubera? Kubera mfise inda ya Izayi, kamuhira baguma bashwanira. Hajya rero ubu n'ishuri wahagaritse kubera inda ya Izayi? Ego. None ndakubaze, kugeza aho Izayi agutera inda vyaje gute? Jewe Izayi yarampaye map, ko yari yaramfotoye photoshoot, ambwira mfate moto ngende kuzitora muhira. Ngiye kuzitora nsanga nteguriye akaji. Ako kajus arakampa, ndakanywa. Mpejeje kukanywa karansinziriza. Nagiye kwishitura sanga turyamanye nawe. Bintera isoni kubivuga muhira. Ndikaza, ndiyumanganya, ariko ico gihe cose nari mfise inda ya Izayi. None ko wowe ntare yambwiye kuri hafi yo guheza amashuri, guhendwa n'umuhungu w'umufotogarafe nka Izayi vyaje gute? Izayi nta n'amashuri yamaze. Ni kuri izo mvo nyene zo kuvuga gufotora. Namubwiye amfotore. Urumva twaciye dutera twinjira muri ivyo nyene. None je sindavyumva none. Vyabaye naje ku bwanje atavyo nashaka. Yabaye isanganya. Vyabaye Rero isanganya. Izayi, urumva dufate ko yagufashe ku nguvu kugeza kuri uyu mwanya? Ni nkuko nyene twobivuga, nkuko nyene. Yaguhaye ikinyobwa kirimwo ibintu biboreza. Ego. Hama aca arapompora, ariha rimwe kabiri? Nuko nyene vyagenze. None wewe muhira nta rega, iryo ni isanganya ryabaye, nta n'umwe wigeze ubibwira? Mama wawe ntabyazi? Nta mama wanje. Jewe nabibwiye, yabwiye musaza wanje Ntare. Nawe rero kubera arinze kuguturubika akagukubita. Ndamubwira uko biri, kubera ko ndamuhira hariyo umuriro mwinshi, ari induru gusa. Ntare yagutabiye, arakunda gukubitana amakofu ujya muhungu, turamuzi. Musaza wanje arakaze cyane gusa, ivyo yariko arambwira narabona ko ari ivyo. None ndakubaze wewe, kugira uzi ingene musaza wameze n'abantu b'abagabo arabaha amakofi, uze kubahuka kumubwira ibintu nk'ivyo, cyangwa uze kubahuka kuja kubikora gusa ntaco. Reka ndakubaze ikibazo kimwe: Izayi aremera iyo nda? Izayi ubu ndamutelefonye nta nuko anyitaba, ndamuvugishije ntamvugisha. Ubu simperutse no kumubona déjà. Ivyo arivyo vyose Ntare baramuroza abo kwa ba Izayi. Izayi mbega urazi iyo avuka? Oya, ntahonze. None kubera iki sha abakobwa namwe murihanga? Urazi ko Izayi yibana, ugaca uja kumugendera uri umukobwa wenyine? None ko nari ngiye gutora izo foto. Kwanza Izayi kuva ryari yaba umufotogarafe, kujya ari umukameramani wo muri Waka gusa? Urumva ingene muhendwa mwe bw'abakobwa, eh? Je kubera yaguma ambesha ngo barazinanye na Ntare, ni umugenzi wiwe, niyo mpamvu naciye ndabifata. Wumva umenga birasanzwe. Ego. Ugaca uzana, ugaca ugenda amenyo wararitse, agahanga ushize hejuru, ukagenda. Umviza, ndakubaza ikibazo kimwe. Ni kubera iki wubahutse kuja mu nzu y'umuhungu ngo ni umugenzi? Urazi ko na muvyara bashobora kugutera inda? Ivyo vyo bibaho. Gusa ico gihe mu mutwe nta vyariyo. Uvuga ati je ngiye gutora ico kintu, mba ngiye gutora, hama ugende. Na yambwiye ko nja kuzitora gusa muhiriwe. None Nta bindi. Kubera ko yayigufotoreye hiyo nyafoto kwanza? Yayifotoreye muhiriwe. Urumva no kugufotora agufotoreye muri hiriwe. Ego. Urumva si iryo rya mbere yari yihaye? Oya. Oya, yarinze kugufotorera muhiriwe ukamusanga, urumva kari akamenyero wari umaze kuhamenyera. Oya. Rero Ntikarakamenyero. ntutubwiye ngo niryo rya mbere ngo urumva yari amaze, nyimba atari bwihe, yari amaze no gukorako kubera arinze agufotora, yari amaze no gucisha kugwara. Kuze jewe ku bwanje ubu naje unsabire imbabazi kuko muhira baranyirukanye, mfise inda, ntaho mbona ndiko ndaja. Nayizayi ndabimubwiye ntavyo yemera. Jewe nshaka ku bwanje, ntabwo nabikoze ndabishaka, nuko yampaye iyo jus isinziriza, bigaca bibuko. Ariko ubu ntaho mfise noja ko mfise inda. Wege usabiriye imbabazi kwa Ntare, tumve uko vyogenda, ko jewe ndi umuntu yiyubaha, ivyo ntavyo nari gukora. Ni ibintu vyabaye surprise, atavyo nari niteze. None sha je kuza kumbwira ko no gusabira imbabazi ntaco bitwara, ariko urya muhungu wanyu aragoye, urabizi. Ndabizi, musaza wanje arakaze kandi cane. Umviza rero ndagutoza umugambi. Ego. Jewe ndi muvyara w'abantu bose, ngo wibere iwanje. Oyaha, ivyo ntivyobaho. Wegenda Umviriza. umusabira imbabazi kuko Ntare Umviriza. ni umugenzi wawe, ndabizi. N'umugenzi. Uramuhendahenda aremera. Umviriza Kuko nawe ndakubwire. urabona naho noja n'inda mu nda. Ntare, urabizi kakaze ugende umusabira imbabazi. Sawa. Muhira. Ndavyumva. Agenda arabikunda. Umviriza Iyo rero. bivuga. Ndakubwira, muhira ntibashobora kukumva. Ntare yanse kukumvira. Je rero ku kazi ubu je ndi chef de programme, urumva? Ntare no mu kuja gukora abanza kumbwira ivyo agiye gukora, urumva? Je ndi chef de programme, akazi ndagafise, ndafise aho mba. Ingo twibanire na kare ari kumena ibanga, wararimenye, amazi yasesetse ntawe uyayora. Jewe umwana wa Isaie nzomurira basi. Oya, genda umusabire imbabazi kwa Ntare kuze. Oya kweri, genda usabire, ivyo ntivyoba. Urumva, mwebwe rero ntimuzi guprofita chance, occasion yari nyene. Abakobwa beza mu bafise ibintu mushaka kwigira, nuko Iza yavyivye akavyiha ushaka. Nega nimwe mutuma abahungu tubigira nk'ivyo onye, ugasanga turavyivye, twarabisavye mukabitwiba. Urumva, ni Samia, ni Sonia, ni Ismail. Ismaia. Na. Wewe profita, iyi ni occasion. Eka ntare rega ntaco zoza kumbwira, ahubwo jewe nzoca mba nzoca ndamuhoyahoya, mvugane na boss, urumva, mvugane na boss Ntare tumuduze agashahara, hama ivyo bintu bice bihera akazimayongo, ntazonabimenya. Urumva, tuzomuduza agashahara, nce ndamugira umugenzi, nce ndamubwira: "Ntare, bijya vyihoze, mushiki wawe iki niki." Kubera ko wabona bamaze kumaramara, kumamaza umuryango, tuvuga tuhafa ndoa, tuzana amahera make na bijya vyahiza ntibazobimenye. Oyaha, ikindi naco, muri famille iwacu ntibakunda abantu batari abamizirimo. Abayisilamu? Eh. Amuna bahati sasa Isayi none ko yamaze kwinjira mu muryango atari umuyisilamu. Naho nyene bigoreye nyene. Ni Isayi ikibazo yamaze kwe. kwinjira rero, nyimba Isayi yamaze kwinjira, rega nundi irongere chance, yama ibintu biherere ngaho onya, umwana tumurere turi kumwe. None je hari ico mbaye Isayi? Kwanza ndamurusha gutagata, nambara amarura, ameze neza, ameze bien mu mutwe, abona no mu mushatsi umeze bien. Rero profita l'occasion. Oya, ivyo ntivyo ukunda. We genda kwa Ntare umumbwirire, grand frère araba uko yobikora. Uviriza rero. Imbabazi Kubera zibe. kube uko wanse, ikizobanzonya umunsi, reka je ndondere Ntare. Sawa, nta Reka kibazo. ndondere Ntare, hama tumutelefone, twumve ico abivugako. Sawa, mu telefone, nta kibazo. Kameramani, banza uzimye kamera, ndamurondere Ntare.